Martinez and Dalot the back four, Casemiro and Eriksen the holding midfielders, with Anthony, Fernandez and Rashford behind Martial up top, and it's Victor Lindelof. ครับเพื่อนๆครึ่งหลังมาแล้วนะครับ The Red Devils as Gabriel tries to play the ball down the line. It's a poor pass, so easily picked up by Casemiro. Zinchenko comes in with the tackle. Fairly, says the referee Anthony Taylor. Zinchenko will come forward now to find Erdegaard, who's got support to his right in Bukayo Saka. Utilises him. No one in the area to cross for, but he'll try and take on Dalot. White on the overlap. Here is Ben White putting the ball into the area. He takes a bit of a deflection, but Onana's there to comfortably gather. It now gives me an opportunity to also introduce on the second half my co-commentator in Tom Wilson. And what are we expecting from this second half? เพื่อนๆขออภัยครับเมื่อกี้หลุดนิดหน่อย First half, some chances, two clear-cut chances, and two of those were goals. I think there's maybe a few more of those in this game. Interestingly enough, the last time Manchester United, the last 5 times Manchester United played here, Arsenal have gone unbeaten. So you'd expect maybe a home side or a draw at the end of this. But yeah, Manchester United good defensively, really solid. เอาเว้ยสู้ๆเว้ยเซนอนครับบูโกโยซาก้าเปิดเข้ามือโอนาน่าอีกเอาล่ะครับเพื่อนๆพี่ๆอาร์เซนอลนะครับกับแมนยูนะครับเสมอกันอยู่1-1นะในครึ่งแรกก็เดี๋ยวเรามาลุ้นครึ่งหลังกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายขึ้นนำใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนฝากด้วยยิ่งเพื่อนกดไลค์เยอะมันยิ่งไปเด้งหน้าฟีดของเพื่อนท่านอื่นนะครับฝากรบกวนนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยแล้วก็ใครจะซัพพอร์ตนะครับ QR Code แล้วก็เลขบัญชีอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับKetty ahead of him, instead decides to move it wide for Ben White instead. Turn, we force backwards, back towards Saliba once more. Just running through the substitute benches for both sides today for Arsenal. This backup goalkeeper of David Jesus, Jorginho, Kivior, Nelson. สวยได้แค่ไลท์ครับได้แค่ไลท์คือหลังไปที่อารอนแรมเดลเว้ย Backup goalkeeper of the new signing Bayern Deer. It's Evans, Garnacho, Gore, Højlund, Hannibal, วิลเลียมซาลิบาเอาไง to choose from. So a bit of depth in all positions for both sides. Say from an experience point of view, Arsenal probably edge it on the bench wise. Yeah, definitely. ครับเดคไลท์ครับได้เดคไลท์มานี่แม่งดีจัดเลยพูดตรงๆเลยพี่ได้เดคไลท์มานี่คือแบบดีเลยครับอาร์เซนอลก็พยายามองบอลบุกเข้าใส่แมนยูเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆพี่เปิดเอาโอ้โหเบเดลี่จ่ายไม่ดีโอ้โหจริงเอาฟาบิโอเวล่าลงแทนนี่ก็ได้นะเพื่อนๆเอาเว้ยบริการย้อนไปที่กาเบรียล มาติลี่หลุดแล้วโอ้โหเอาอะไรวะทำไมไม่ได้อ่ะZinchenko makes a lovely pass to Erdegaard. Havertz a little bit of space to his left. Erdegaard will continue. คนนั้นเปิดเดี๋ยวแค่ไล่มงได้สวยมาตินโอเดการ์ดครับมาตินโอเดการ์ด And this time managed to get his body in front of that shot from Martin Erdegaard. บูโกโยซาก้า Ben White, who's being a little bit blinded by the low sun in North London. Ben White
taking his time to try and take เดคแค the ไล throw. Eventually looks for Erdegaard, who brings it down well, held up by Eriksson. ซาลิบา Ben โอ้โห White, who tries to get across towards the back post, and it's a นิดเดียว very important ครับ headed แรมเดล clearance by Wan-Bissaka, and it doesn't go out for a corner kick either. There will be a throw in ครั for บ Arsenal. ชินเชนโก Tracking back there by Martinelli to ensure that he gets there in front. เอ้า Wan-Bissaka ชินโก้ไม่เข้าใจ take the throw in to find Martinelli โอ again. เคยังได้อยู่ Goes back towards the Ukrainian เออ Zinchenko. Couldn't find Rice, who instead goes back towards เอา Saliba. ฮาวเวิร์ด Arsenal เอ็นเค playing เทีย very high and เอ็น pressing. เคเทียโอเค ย้อนไปคือหลังไปที่กัปตันทีมครับ มาตินโอเดเกอร์ยิงโอ้โหโอเค Maybe a counter attack. Oh, it's an unfortunate slip from the Dane. เนี่ยทุ่มอยู่เว้ย His footing and the counter attack breaks down. But United, when they have countered เด็กการบอกพวกมึงเล่นไม่ดีเดี๋ยวกูเล่นดีเองก็ได้ Open goal came from เร็วเร็วเดี๋ยวโดนใบเหลือง play in the first half by Eriksson, and then that on this occasion just slipped, as you mentioned, trying to keep the ball and play really unfortunate. โอเดการได้บอลอยู่ Making a คือเป็นไว้เปิดไม่ถึงกับเบี้ยวมาติลี่ โอ้โห สวยจัด โอ้โห นิดเดียวครับ เอาครับซินเชนโก้พุ่มไปแล้วให้กาเบรียลมาเตลี่ย้อนมาที่ซินเชนโก้เหมือนเดิมตบเข้าในไปที่วิลเลียมซาลิบา ซาลิบาต่อที่มาร์ตินโอเดกาครับ มาร์ตินโอ้โห มาร์ตินโอเดกาเปิดติดครับแมนยูจะสวนแล้วครับ เอาละครับเพื่อนๆบอลอยู่ที่คริสเตียนอีเล็กเซนลื่นอีก โอ้โห โชคดีเว้ยไอ้เหี้ยเกือบไปแล้ว Lifts the ball over top looking for Havertz. Poor clearance by Wan-Bissaka. Martinelli will pick it up. Tries to get away from Casemiro. Quick feet, but then Wan-Bissaka's there with a great sliding tackle to knock it out for a throw-in for Arsenal deep inside. ไปลุยต่อ Starting the ascendancy at the moment, the Gunners. Martinelli will leave this over. Zinchenko to take the throw-in. He finds the Brazilian, who almost lost the ball to Wan-Bissaka, then had his pocket picked and go out for another throw-in for the Gunners. Zinchenko will come over to take yet again 52, almost 53 minutes on the clock. Listening to unofficial on Tuesday. เดคไล It is one apiece นี่ครับจะเจาะยังไงดีกว่า and Manchester United. เจาะยากเหมือนกันนะครับเพื่อน For both these sides สำหรับแมนยูเนี่ย as Havertz gets into the area, finds Nketiah, maybe an opportunity. His shot well blocked by Lindelof. It'll be picked ครับ up by ซินเชนโก้ Saliba just inside ไปฮาวเวิร์ด the Manchester United half. Now with Ben White, Saka wants it to his left. He slows down proceedings after being held เปิด up. โอเคฮาวเวิร์ด มาเตลี่ มาเตลี่ไป โอ้โห แม่งโอเค ได้ทุ่มอยู่ And sends it out comfortably for a goal kick. But United, whenever they're getting players behind the ball, they are really frustrating this Gunners attack. Yeah, particularly Wan-Bissaka, yeah. อืม เอาละครับเพื่อนๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปเรื่อย Martial inside the area gets a shot away, parried away by Ramsdale. The rebound takes a bit of a deflection that sends it wide. It was Rashford trying to convert on the rebound. I'm not sure who got the touch to it, but it was a vital touch because Ramsdale was still on the deck. I don't think he would have got up to make the ๆ save. ก็ Great ball from Bruno Fernandes. He just finds a space. It plays through Martial. Does as well as he can hold Martial from that position. โอ้โห ดูครับ บอลไม่เข้าใจกัน And here is Dalot on the edge. He'll try and get a shot away. It's well blocked by Ben White, throwing himself. เสียใจจุงเบย Bruno Fernandes there to recover and find Aaron Wan-Bissaka, and suddenly it's Manchester United that are looking to press and attack this Arsenal back line. Wan-Bissaka finding Anthony to his right, but he forces the ครับ Brazilians แมนยูจะ out บุกบ้างละ back a little bit. Anthony finds Casemiro, just about eludes the tackle of Nketiah, then loses out to Declan Rice. Heavy touch from Nketiah, but he holds on to it away from Lindelof. He needs a bit of support. He'll drive อันโตนี่ยิง โอ้โห ติดเซฟ ยิง เซฟอีกแล้ว โอ้โห can look to restart things from their own half. ยัดเข้ดีไม่โดน โอ้โห ลูกยิง ทั้งอันโตนี่มาเซียลแล้วก็มาคาเลฟอร์ดนะครับ หัวอาร์เซนอลบล็อกไว้ได้ นี่ครับเป็นจังหวะบูโน่ส่งไปที่แอนโทนีมาเซียลยิงไปติดเซฟแรมเดลแล้วก็โอ้โหแลฟฟอร์ดจะซ้ำติดวิลเลียมซาลิบาครับเดียโกดาโลยิงโอ้โหติดบล็อกโอเค Rice finds Martinelli on the left. He needs some support in the area. แมนยูจะสวนอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย Somehow hold on to possession. He now finds Havertz. Martinelli trying to get towards the byline. Hits it towards the back post. Chested down by Dalot, and he's allowed to turn and hook the ball out of play. โอเคยังได้ครับแอนเกเทีย
He doesn't really have the องเคเทีย องเคเทีย once เอ้ again ย trying to get away from โอ้โห Eriksen บอลออกไปแล้วอีก eventually อะ got ไร away ครับ from เนี่ the ย number 14 finds Ben White back in towards Ødegaard Saka on the edge here's Bukayo Saka นี่ครับ held up ฮอย well ลูน by นะครับ Bartes กล้องจับไปที่ wonderful ฮอยลู tackle น by the Argentine Declan Rice couldn't get the ball out of his feet quick enough to find the right back in Ben White. Instead gets away from Bruno Fernandes, looks for support, eventually gets it in the form of Alexander Zinchenko. Now with Martinelli, who'll try and take on Wan-Bissaka, again being doubled up by Anthony as well. Lovely sliding tackle by Aaron Wan-Bissaka, but it's yet another corner kick on this left-hand side. เอาละครับกาเบรียลมาเดลี่เปิด โอ้โห เอ็นเกเทีย 1-1 seems to be the top of the game so เอาครับเอ็นเกเทียยังได้ฮาวเวิร์ด well to get มาเดลี่เปิด ดันโลหัวดทิ้งเลยครับเพื่อนๆเอ้อก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกือบ20คนดูนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ฝากซัพพอร์ตได้นะครับQR Code ที่พี่เห็นด้านล่างได้เลยนะครับเลขบัญชีก็ซัพพอร์ตมาโดยตรงได้เลยนะครับโอ้โหบุโกโยซาก้า have an effort no he's not and then Fernandes with a vital toe เอา to take it off the foot แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับพี่ๆเพื่อน a bit of clumsy defending but it's good enough from United it is good enough and Arsenal do look a bit lively though but finding just create some players in them I think Nketiah has done impressed me in terms of his เอาเว้ยยังได้ลูกอันนี้อยู่ Martinelli the only man เฮ้ย standing เกเทียโอ้โหเฮียแม่งไม่มีช่องยิงว่ะ of Anthony I doubt Martinelli's going to go for goal ไว้ไปต่อ probably try and cross it in ครับวิลเลียมซาลิบาหลบไปหนึ่ง to maybe go for it as well ออกซ้ายไปที่ โอ้โหมาเดลี่ โดบูโนสไลด์ lurking on the edge of the 6-yard box it'll be Martinelli that will take this free kick needs a good delivery here ครับเชนเชนโก้นี่ครับ Arsenal in the ascendancy Martinelli's delivery โอ้โหเว้ยได้ฟาวล์อยู่ in red turned away well by Wan-Bissaka นี่ครับบูโน่ดูทุ่มเทมากๆเลยนะครับเพื่อน บูโน่เนี่ย Saliba spreads that out towards Ben White ๆบูโน่นี่คือแบบทุ่มเทจัดๆเลย Back again towards Saliba a little over 58 minutes gone still one apiece in this game as Rice finds Nketiah does well to hold on to it Havertz on the edge will drive it to the area goes down it's out foul from Aaron Wan-Bissaka the referee blows his whistle and there's a penalty to the Gunners it was Wan-Bissaka that felled Kai Havertz brilliant dart into the area by the German it's a clear foul by the fullback and it's a clear penalty as well yeah well it's really good play by Kai Havertz gets himself into an attacking position where we've not really seen him do much in this game manages to find a little bit of room jumps in between Wan-Bissaka and Casemiro and there's an ever so slight from Wan-Bissaka it'll go to VAR of course อาร์เซนอลก็พยายามบุกเข้าใส่นะครับดูดีขึ้นเยอะเลยครับอาร์เซนอล looking at the replays I can't see much in that I don't know if this is going to be a penalty or if it will be overturned but Wan-Bissaka he's had I've sung his praises all day he's had a really good game so far and to be really upset if this เกเทีย is confirmed as a penalty เอาเอ้ยฮาวเวิร์ดจุดโทษเฮ้ยฮาวเวิร์ดเล่นจุดโทษ going down already but it's enough to bring it down ได้ปะวะมันต้องดูอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โหเอาว่ะได้จุดโทษว่ะโอ้แต่ต้องดูนะครับเพื่อนๆว่า VR จะว่ายังไงนะก็50-50อ่ะผมว่ามันก็ดู The way that Havertz goes down is very hard to work out if he is going down initially ต้องรอลุ้นนะครับเพื่อน beforehand, but he is stand. And Anthony Taylor takes a good look at this. And ครับเพื่อนๆต้องรอลุ้นนะครับตอนนี้ VR เช็คจุดโทษอยู่นะ is going down initially, but the way he shimmies his body, it's very difficult. ได้ไม่ได้ต้องดูนะครับเพื่อนๆว่าได้ไม่ได้
ถือว่าไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้แล้วล่ะครับเพื่อนๆดูทรงแล้วผมว่าไม่ได้หรอกมันล้มง่ายไปด้วยจริงๆอ่ะ There'll definitely be more fuming if Manchester United go on to win this game or even go on to score within the next 5 minutes or so. It could be a real turning point, but you wonder if the Emirates will just begin to boil over in the form of the energy and the atmosphere. If that might just the officials. But it remains one apiece. It will not be a penalty. จักรินบอกว่ารอทีเด็ดมานั่งทางสนามอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ครับไม่ได้จุดโทษโอ้โห Much ahead of him. It looks like we're going to see Rasmus Højlund very soon. He's getting words in his ear. I imagine he's going to come on. แต่พูดถึงมันก็ทำลายจังหวะ Well, I've barely mentioned his name in this game at all, the Frenchman. He's not really had much of an impact going forward. And not that that's exactly a testimony to him playing badly. It's more that he hasn't really had the service. No, I think it's the way that Manchester United have set up today in this game. They've not played เต็งเลยครับเพื่อนๆไม่ได้โอเดการ์ดไปเอาไว้บุกเข้าไปบี้จีเข้าไปØdegaard gets away from Eriksen. Can he get a shot away? He gets away from Casemiro. There's a little bit of space. He's got Martinelli to his left. He then tries to lift out a shot. It's not. นี่ครับพอยลุ้นนะครับจะลงแล้วเพื่อนๆ Trying to do too much there. The Arsenal captain. It's a comfortable save for Onana. เอาละครับเพื่อนๆพอยลุ้นจะได้ลงแล้ว United as Rashford tries to get away from Saliba. Anstey in support in the area. Saliba does really well to hold up Rashford. Rashford will go back now towards support in Martial. Now with Fernandes back towards the Frenchman. Dallo towards Rashford again. แย่จัง Just slow down the tempo. ดับเบิลจะซุดลงมาได้ยังอ่ะพอซ่าอย่างเงี้ยเอามาเฮ้อขอร้องเอาฮาแวร์ดออกไปเอามาตินโอเดการ์ดเอายิงไหมโอ้โหยิงเบาไปอีกตินโอเดการ์บอกกูยิงให้ได้กูต้องยิงให้ได้เอาเฮ้ยแมนยูจะสวนเฮียแล้วไงโอเคซาลิบายังชะลอไว้ได้ And he's not being doubled up yet, Bukayo Saka, as he tries to take on Diogo Dallo, goes back towards Ødegaard, but he forces Ødegaard further back than he would have liked. Ødegaard will now go towards Ben White, held up by Anthony Martial. As Ødegaard behind him, will utilise him now with Declan Rice. Rice has Saliba behind him. White tries to offer support with the run, instead goes back now towards Gabriel. Gabriel will inch his way further up the field. Here's Zinchenko. Zinchenko, crossfield pass towards Declan Rice once more. Rice has Nketiah to his left, White to his right. Ødegaard turns into traffic in Eriksen. มันจะรีบไปแล้วทัน Martial will find Rashford back towards the Frenchman. And maybe an opportunity here for Manchester ดู United. ครับดูมาเตลี่แม่งคล่องที่หมายนะเพื่อน Drive down this left-hand side. Fernandes in the middle, as is Anthony. Tries to find โอ้โห Fernandes. ไม่ถึงบูโยซาก้า Gabriel has turned it into a wonderful pass to Ødegaard. And he just about eludes Diogo Dallo. Nketiah's been side down by Martinez. It will be an advantage played though by Anthony Taylor as Ødegaard brings this forward. Only Saka in support. Nketiah gets to his feet to offer further support. Ødegaard now find Kai Havertz. Turns out and away from Anthony. Zinchenko on the edge, tries to lift it into the area. It's not a great ball in. It's going to be headed away by Fernandes. That will go out for a corner, and it's surely going to be a booking as well for Lisandro Martinez, and that is a yellow card. Yeah, another yellow card for this game. เอาโอ้ได้การ์ดเอาเฮียแล้วไงโดนสวนเอาละครับแมนยูจะสวนโอเคสวนอีกอานอนไม่ได้อีกโอ้โห
Yeah, so it looks like Lisandro Cinco. Martinez has got a little bit of Cinco injury เปิด concern here. โอ I'm เค not sure ได้ that's ลูกเตะมุม come เว้ย from the collision with Eddie Nketiah, but Harry Maguire is the man that is ready to ใครโดนเหลืองอะ come on as he has a word in his ear from Eric Ten Hag. โดน This would be a ลิซานโด big มาติเน cause ส for นะครับ concern โดน for เหลืองไปแล้ว United if they lose โอ้โห Varane and Martinez in successive weeks. Big blow. If you're Harry Maguire, you're licking your lips and you're rubbing your hands together in preparation to try and get on the team sheet. I don't feel like that will be a forced change because เอาครับลิซานโดมาติเนสนะครับเจ็บแล้วเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์จะเลยลงแล้วครับ being brought off. แฮร์รี่แม็กไวร์ Who's going to have his debut? The 20-year-old นะครับอดีตกัปตันทีมนะครับจะได้ลงแล้ว He got 9 อุ๊ย goals, เสื้อสวย 2 ว่ะ assists and 32 appearances. เสื้อแมนยูชุดนี้สวยว่ะพี่หาซื้อใส่ดีกว่า He only spent 1 season in Italy. He's a highly thought of striker. And Maguire is also going to enter the field of play coming on for Lisandro Martinez. So 2 changes made by Eric Ten Hag. And a big opportunity now for Maguire to try and regain นี่ครับพอยลุ้น his นะครับ starting spot. แอนอองโตนี่มาซิยาวนะครับเพื่อน For the Gunners. Little under 67 minutes gone in this game. 1 apiece between Arsenal and Manchester United. Wait this delivery to be put in by Saka. Ødegaard did go over. I'm not sure if Ødegaard's going to want to take it instead. Anthony Taylor is probably going to ask them to hurry up if they're allowed to take this corner kick. Saka's gone short to Ødegaard. Now with Saka again. He'll go onto the edge. Martinelli will go for goal. Tries to cut it. It's not too far away. He tried to put a little bit of finesse onto his shot and place it into the bottom left-hand corner. Had Onana sprawling ๆ to ครับ his แบ็กไว left-hand ลงด้วย side, but it just goes wide of the left post. And it's not far away at all. It's something different from the corner. It's a lovely ball by Bukayo Saka just to the edge of the box. Martinelli, who's had a hell of a game, he's seen plenty of the ball. He's not really had a chance to have a goal until now. He's not started the season particularly well in terms of goals and assists, but on this occasion, it's really close. It's a really nice strike, and Onana's found his way into the book as well for wasting time. But yeah, really nice strike by Martinelli. I thought it was in. I think from your reaction as well, you thought the same. Yeah. Found that corner. But ยิงโอ้โหเหี้ยเกือบได้ That's a long โอ้โห ball by กาเบรียล Onana. มาติลี่ Rice for Arsenal. Saka pressurised by Dalot. Down the line by White to find โอ้โหยิงเหี้ยเอ้ยเกือบสวยครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นปาเต้นะลูกนี้ปาเต้อย่างชอบอ่ะ bit of support. Eventually plays it back towards Saliba. Now Ooh. Zinchenko inside the centre circle and allows Arsenal to drive forward at this United defence once again. At the moment, it only really looks like one side is going to go on to get the next goal. เอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยเว้ย Currently is with how they're playing and coming โอ forward. นาน่าโดนเหลืองไปเลยครับเพื่อน Nketiah held up by Harry Maguire. Nketiah, a few step overs, and find Ben White on that right hand side. He's shepherded backwards by Rashford, and Arsenal will have to start again from the back. We're past halfway stage of this second half. It is still 1 apiece between Arsenal and Manchester United, and Tom Wilson will take us through to full time. Kai Havertz coming forward for Arsenal gives it off to Martinelli. ๆเจคแคนไลท์แม่งเล่นเนียนจัดเลยนะเพื่อนๆพูดตามตรงเลยเป็นเคเทียผู้เซนเตอร์เป็นลินเดอร์เลิฟกับแม็กไวร์แล้วเราต้องบี้มันให้สุด Manchester United. Onana will take it in the book, remember, so self carded in this looking for his first touch in a Manchester United shirt. Work from the striker, but it's even better work by Gabriel, who manages to get there ahead of him. Ball back off Zinchenko, it's down the line to Martinelli. It's fouled by Manchester United, but the referee, rather the linesman, indicated that ball did go out of play on that left right hand side for Man United. Yeah, ๆมาเตลี่เปิดโอ้โหเปิดไปไหนวะโอ้โห running behind Gabriel. Gabriel's done really well. อืม Wins himself a free kick. Now from Manchester United to new man, but trying to cause problems.
for us. Inside their own box. Nice day in North London as Ramsdale receives the ball back. He's long down the left-hand side. Martinelli. อ๋อ Gets again down the line to Anthony. Casemiro. Anderson a little bit. To Rashford drops into Nelson. Fernandes. Fernandes. Top. Right side. Brings it down on his chest. Gives it to เออ Box. Corner of the box. โอเค Some room. Back towards Eriksen. Some goals. On the ball over the top towards Rashford. In on the left-hand side. Near the corner flag. Down by Ben. Tries to get better of the Arsenal man. And does just about that with some really nice footwork. It's in the box. Højlund. It's bouncing around in there. I couldn't quite see what happened, but get a shot off there. Højlund. It's swept away by Arsenal. Ball still in play though on this right hand side now with Anthony. The pressure's on a little bit for Arsenal as Zinchenko wins the ball off the Brazilians. Throwing on this right hand side. It's really nice work from Rashford. Yeah, cross in, but decent defensive work from Lieber as well just to get there in front of him. Yeah, it was a really good play by Rashford on that left-hand side, getting towards the byline. It's a decent ball to Højlund as well, who tries to be cute with the back-heeled finish. And I've been impressed with Højlund's running and pressing since he's come onto the field of play. It was a vital block by Saliba to get there in front. Then it's just a real cluster of players that are unable to really make the ball stick, and it's hammered away. It wasn't pretty from an Arsenal defensive point of view, but the fans won't care, providing the ball doesn't end up in the back of their net. Still 1-1, 73 minutes gone. Onana on the edge of his own box. Right to Ambasaki. It's forced longer. Left foot up towards Højlund. Who wins it better. Manchester United shirt in support. Arsenal away with it through Declan Rice. Holds off the challenger. ไอ้ห่าแมนยูมากดดันบ้างแล้วเว้ย Arsenal halfway เหมือน line. สลับกันกดดันเลยนะครับเพื่อนๆตัดสินเลยอะใครยิงก่อนนะมีโอกาสชนะสูงมากๆอะเพื่อนๆพูดตามตรงเลย เออเจต้าเปลี่ยนตัวได้แล้วเจต้าเอาทรงทอสซามึงเอาลงมามั่งเหอะอีเวน And room to get across it. Towards Declan Rice. To Zinchenko. Saka goes to Declan Rice. Find Martinelli down the line. Good work by Anthony. Not seen Anthony do much going forward, but especially in the second half, he worked really hard defensively. That bounces it. อื้อหือเนี่ยเดคไลน์ไม่งเล่นดีจัด Attitude. He's had a good second half defensively. Yeah, Anthony's Cái mấy had a khung very dù rồi ạ, impressive พื่อนๆ performance from a defensive point of view. He's made things very difficult for Martinelli down that right-hand side. I'll break off though as United come forward. Marcus Rashford on the edge of the box makes his way into the box. It's a tackle from Ben White who gets ahead there in front of Rashford and sent out for a corner kick outside Rashford. So that break from Manchester United as Bruno Fernandes goes across travelling fans. They again by Højlund. He's had a good start to this game coming off the bench, and it's Casemiro, his teammates, very happy with him. Corner then Bruno Fernandes in swing towards the post to get away by Havertz. Drop back into the box. Chance to shoot. Anthony, it's four shots from him and Arsenal. Now with Kai Havertz. Towards the halfway line is Eddie Nketiah. Martinelli on the second side, he can find it. Again, it's Anthony tracking back. Done really well to win the ball back, the Brazilian. Down the other way now with Casemiro. แรชฟอร์ดไปอีกแล้วอืม Now, 75 minutes gone. Arsenal won. Manchester United won. Changes. ฮาวเวิร์ดเอาเฮียแอนโทนียิงโอ้โหติดบล็อกเอาสวยไปสวนไปเอ็ดดี้เอ็นเกเทียซ้ายลงซ้ายไปกาเบรียลมาติลีโอ้โหChanges which made any, but players will be making their way onto the pitch for Arsenal.
Jesus will replace Ketia. He's had a decent game at Ketia. No chance of him, but he's held the ball really, really well, and he's done all he can in terms of making sure he's a good start for Arsenal in his team. เปลี่ยนตัวหน่อยนะเดต้า Well, for เออเอาวงฮาวเวิร์ดออก ได้บอลอยู่ไอฮาวเวิร์ดก็โถดูดิครับเพื่อนๆโอเคได้ทุ่มอยู่นี่ครับเป็นโทมิยาสึโอ้มาด้วยเว้ยกับเบเจสุดก็มาว่ะ Yeah, I would imagine so. I mean, Vieira's got 15 นาทีสุดท้ายเว้ยนอกเปลี่ยน3ตัวแล้วครับเพื่อนๆ Tomiyasu maybe is on for Zinchenko just to help cover the defensive aspect that Havertz does, because Vieira doesn't really have that defensive side to his game at this point, as Fernandes plays a lovely ball over towards Rashford on the far left-hand side. And Gabriel Jesus, we know what he can offer to this Arsenal front line. Ramsdale goes out to โอ้ยเปลี่ยน3ตัวแล้ว Manchester United down the other way now with Marcus Rashford. Marcus Rashford edge of the box, trying to find room for a shot. Right. Yeah, I mean, Højlund did, he worked his guts off to try and offer support, but Rashford then cuts inside, and at that point, he's just being swarmed by too many Arsenal men to do anything with it. Not great decision-making there from Marcus Rashford, a real waste, and I feel like Rashford just getting a little bit tired now. I don't think he's got the same energy and legs that he had at the beginning of the game. โอ้ยสู้ๆเว้ยนอน scored in this game, and he does like to score against Arsenal, as we mentioned. ที่ผายแล้วไงแมนยูจะสวนแล้วไง Last season, แรดฟอร์ด 78 minutes gone. Arsenal won, Manchester United won the ball from the halfway line with โอ้โหโอเค good football from Arsenal. Just about get away with it there, Tomiyasu. Like change. เนี่ยครับอีก12 นาทีนะครับเพื่อนๆลูกเดียวเท่านั้นอ่ะใครยิงได้ผมว่ามีโอกาสชนะสูงมากไม่งั้นก็ต้องแบ่งแต้มกันไปแต่ก็ไม่ได้ติดนะแบ่งแต้มก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่แพ้ก็พอละครับเพื่อนๆเราก็ยังมีแต้มบวกขึ้นไปฟาบิโอเวล่าดูการนี้เล่นให้ดีขึ้นนะเว้ยหนุ่มๆโอ้โหโบโยซาก้าBoys have got to take a chance at the second half. Gives it to Martinelli to fit into cross, blocked by Fernandes. Swung upfield towards the run of Højlund.เจสุดเอ้ยหลบไปหนึ่งเออ
Great chance for Arsenal there, but it's a fantastic save by Onana. And here come Manchester United now. Anthony on this right hand side. Pressure from Gabriel. Evades one challenge, evades two. For a man, 40 yards from goals. Good defensive work from Odegaard. Finds Bruno Fernandes. Left side from right to left towards Diego Dallo. Rashford, as Bill mentioned, just a little bit tired. He's decided not to have a run at this Arsenal back four. Instead, gives it off to Casemiro. Here, I think. Just knock it between themselves. Back to that chance. It was a brilliant chance for Arsenal to take the lead. It's a good save. It's a poor finish from Saka. Poor finish from Saka for me. It's wonderful play from Martinelli ตินโนริกา to do a little bit of บุกโยซาก้ายิงไอ้เหี้ย It's well worked to the right hand side. The cross from Ben White is perfect to find โอ้โหโล่งๆเลยยิงไม่เข้า in the corners. It's ผมก็ไม่ได้รู้ที่จะหลอกอย่างสวย and all Onana has to do is just put a leg down and then he makes a save. It's a massive opportunity for Arsenal and it might be the clear one that they needed to go on to win this game. โอ้ลูกเมื่อกี้ทำไมไม่โอ้ Find the back of the net. Still 1-1. 82 minutes gone. Arsenal had all the possession really in the last 10 minutes. Manchester United has ออกบอลโคตรสวยเมื่อกี้ครับเพื่อน like the looking shot, if you will, and they make me happy with Gabriel picks the halfway line. Charged down by Boylan. He's forced right to Ben White. Trying to find an option. Backs. Fernandes. Gabriel steps out now. 3 minutes gone. Still ๆเต็งเลยครับเพื่อนๆกำลังทำใจอยู่ลูกเมื่อกี้บุโยซาก้าไอ้เหี้ยโล่งๆเลยมึงยิงติดประตูควรจะยิงดีกว่านี้ Credit to Onana because Saka's put it in a position where it goes through his legs, but Onana's shifted his feet really well. Just on this right hand side, and it's another change at the back. This time it's not going to be replaced. It's a return to Manchester United shirt for Johnny Evans. Johnny Evans and Nacho on for Anthony, and also very different back to, you would say, that Ten Hag's to start. นี่ครับลูกเนี้ย I think this is a back line. I don't think many United fans would have expected to appear in a game like this. As Jesus has really well to get away from Johnny Evans. And Saka, this ball just squirms out of his foot and cleared away by Casemiro. Attack still on for Arsenal, but it's great to see Evans playing Premier League football again. I think he's even at his age, I think he's still Premier League quality, and it's nice to see him go ครับ back. แอนโทนีนะครับกับลินเดเลฟนะครับออกแล้วเป็นการนาโชกับตอนนี้เว้นนะครับลงมาแทน Will be taken by Martinelli. It's really been a battle on that left-hand side. Martinelli versus Saka. Say has had the best of it so far. But the corner for Arsenal, and Martinelli not all of it. That makes right arm in the air. Left to right towards the front post. Ball from Martinelli. It's played away by. เอา5 นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ
Yeah, deliveries haven't always been great from particularly Martinelli on that left-hand side. I think corners, they can be a little bit lottery at times, just lumping it into the area. But you've got to give credit to United as well. They've defended very, very well over the course of this game. Just the one time they had a lapse of concentration after they took the lead was when they conceded the goal. Down by 2 in a Manchester United shirt. Odegaard tries to find Saka with the 1-2, but it's defensive work there by Manchester United. Look at the ball. 6 minutes gone, still 1-1. Left-hand side now. 30 yards from goal with Martinelli. Steps out. Rice and tries to find progressive options, but Casemiro does really well to come across and block it. It's a 3-on-3 if they can find the right man. Here's Højlund. Towards the edge of the box, he gets away from. Tries to find room. He's in the box, left-footed. It's really good defensive work from Arsenal. Højlund trying to shift it to the left foot. Tries to get a shot away, but Arsenal shut the door on him. Yeah, it was good play there by Gabriel, utilising his strength and his body just to ease Højlund off the ball. Højlund maybe trying to do too much there. He's shown a great pace and awareness, Højlund, but I just don't think he was ever given enough options for him to actually do anything with that. He felt like he had to go alone. In the end, it's just very good defending from the Brazilian Gabriel. As this progresses, before despite the changes there, Garnacho and Højlund. นอนบุกเข้าไป ถ่ายแล้วไงแมนยูจะสวนCasemiro and they're through Manchester United 1-on-1. Can he finish? It's a great finish into the bottom corner. It's 2-1 to Manchester. เพื่อนๆรอเลยครับเพื่อน After coming off the bench, he's come off the bench and he scored, and he has just put a cat among the pigeons at Emirates Stadium. Yeah, it's a wonderful counter-attacking goal. That is once again Arsenal just being caught out by the quick changeover in play. It's a brilliant left-hand corner, and United. You can maybe argue a little bit of a smash and grab with how they've been defending, and they've been trying. Garnacho. Yeah, counter-attacking. ผ่านแล้วไงโดนสวนแล้วเพื่อนๆฮอยลุนเฮ้ยหลุดแล้ว From him. He's involved in this play. Gives it to Casemiro. Who's been โอ้ยเอ้ย right at the end of the game. โดนยิง Gabriel on this left อะไรอ่ะ side just stepped. Not happy with that decision. Goal by Garnacho. But it remains. นี่ครับเพื่อนๆเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลย อย่างนี้เลยบุกเขาเพลินๆโอ้เฮ้ย ต้องดูนะครับเพื่อนๆว่าล้ำหรือเปล่า Another change for Arsenal. Martinelli's had a โอ้ล้ำเปียล้ำโอ้โหเอ้ยช่วยดูด้วยโอ้โหโอ้กาเบียวสุดยอดกาเบียวขอบคุณเฮ้ยกาเบียวถ้าโกงตูดมึงนี่มันสุดยอดมึงเห็นเลย เฮียเกือบไปแล้วไงเพื่อนๆจะให้แวบกู
No, I'm a little bit surprised with that figure, but now thinking about it again, there's substitutions. There's been a VAR check for offside, VAR check for the penalty as well. Maybe ครับกาเบรียลมาเตลี่นะครับออกไปแล้วน่าจะเหนื่อยอ่ะลิสเนลสันนะครับลงมาแทน the right number, but I can't work out if those 8 minutes is going to be a blessing or a curse for these two sides. ให้แวบ Tails up now after the disallowed goal, but equally Arsenal are not out of this one yet. Here's Declan Rice, picks the ball inside his own half, tries to find Saka with the ball over the top. It's far from him, or rather, it's just Harry Maguire. Manchester United side with Harry Maguire. 1.5 minutes gone. Arsenal won Manchester United won just moments ago. Garnacho nice counter-attacking goal with just the ball from right to left towards Garnacho. Here's Garnacho. Dallas out by Arsenal. Challenge. Sites and trailers from Ericsson there. Just to hold the ball up, so just inside the Arsenal half is actually Taylor urges players to time as we've seen. แต่ให้แวบกูนึกว่าโดนไปอีกแล้ว Manchester United received most of this game behind the ball and actually felt it. Saka trying to find room on that left back side. 1-2 with Brett Jesus Nelson in the box. Puts the cross to touch from Saka. Manchester United from well to win the ball back, chance for a cross, left foot, across the face of goal. Johnny Evans gets it, drops it for Vieira, drops further for Tommy Exum, finds Nelson inside the box. Cross, no, it's a good challenge from Lambert Saka. Again, he was played really well on Saka. It's about everything on that left hand side. It's going to break for Arsenal. Nelson, chance to cross. เอาหน่อยเว้ยนอนสร้างปาฏิหาริย์หน่อย8 นาที เดี๋ยวสั้นโอ้โหไลท์สุดยอด I feel like that might be the case. Yeah, Arsenal are pressing very, very high up the field, but there's not a lot of movement off the ball at the moment for Arsenal. I'm not sure if there's a bit of a lack of urgency in that front, and it's still United defending really, really resolutely and offering little to nothing from an Arsenal build-up point of view. Odegaard from the edge of the box fires one in towards goal, but it was struggling. Onana, he's trying to claim it, touching out for a corner. Emirates crowd try to get behind that scene, try and push them towards 3 points. Maybe have to drop 1 point against Fulham. That won't be the case. Actually, has been out before a corner.
left. Right back post. Gabriel's up there. Here's Declan Rice. Checks him down. Right for the strike. He gets a strike off and it's gone in. It takes a deflection. It's a really, really poor deflection. Onana's can't see the ball correctly. Declan Rice has done really well to chest it down and get a shot off. It was really from nothing. It was no pressure from him. I thought it was a poor strike at first. Just as we saw Garnacho maybe snatch points at the end of this game. It's Arsenal that come away and look like they're going to take all. Mike, wrong for Onana. You've got to ask questions of the defending, though, this time from United. It was a surprisingly poor from the corner. Rice completely up. But Rice, that's a massive goal for him. His first goal for his new club, right to the death as well. We're seeing a replay of it now. ยิงเรียบร้อยเฮีย On our studio screen, ได้แค่ไหล Gabriel right to the end. I'm not sure if it's enough personally for it to เฮียได้แค่ไหลประตูแรก for it โอ้ to โห be overturned. I think maybe there's an element that Gabriel's holding. I think อะไรกันครับเนี่ย Evans also throws him to the floor as well. I think also Nana should be. This is now he one ruled out earlier, but I think it will count. Mentioned it wasn't much of a challenge on Johnny Evans. Gabriel just got the best side of him, and it did take a deflection off the Irishman as it found its way into the back of the net. Declan Rice seems to have opened his account for Arsenal. He scored vital goals for West Ham. Really, really good signing for Mikel Arteta's side. But does count. It will be Arsenal 2, Manchester United 1. And as we get back underway, there's less than a minute to play. But about 2 minutes as that goal went in and checks and celebrations were made. Declan Rice stay safe for the rest of this game. Wait for the game to come back underway. But เอาละครับเพื่อนๆต้องดูละ commentary. A lot of Arsenal fans had left the stadium thinking that this one was going to end in เฮีย90บวก6บวก7ว่ะค่าตัวสถิติสโมสร Jorginho. The Italian replaces Martin Odegaard, who scored the first goal for Arsenal in this game. The ball's lost it forward and headed back for Ramsey. Time to get rid of it as Mikel Arteta focus again. 30 seconds over 8 added on Arsenal to Manchester United. Been a really game. So now really เฮีย Manchester United just this one forward. Play forward. Left-hand side for Manchester United. It's a long throw. Flicked off. Drops for Silly. Gets it. เอาเว้ยเพื่อนๆเฮียมาดราม่าอีกแล้วอ่ะนนท์ Times for Arsenal here, so throwing makes its way into the box. It's towards Boylan. He checks it down. It's cleared by Reece Nelson. Playing more than the 8 added on as Gabriel Jesus pushes and back of the halfway line. มาดิครับก็มาดิครับยังไม่หมดอีกเหรออีกควยเอ้ยก็ไม่หมดอีกเหรอครับยังไม่หมดอีกเหรอครับยังไม่หมดอีกเหรอครับมาเว้ยเพื่อนๆอีกสักลูกปะยังหาไม่หมดดีนะอีกสักลูกนึงวิลเลียมซาลิบาหัวไปเฮ้ยโอ้ยโดนอีก
ครับเพื่อนๆเฮ้ยทำไมมันทดนานจังวะ How about that for มึงดีใจนะขนาดนั้นเลยเหรอ Played ครับ through แลนโล really. ทุ่มไป Vieira, เอ้า he marauds forward เอาสวนแล้ว with a great deal of ลิเนลสัน being เปิดเข้าไป immediately hounded by one of อี our แวน players, I think by อ้าว Dallo. อีแวน I thought เจ he สุด took ฟาว too long อี to ก take a shot away, but he knew that Dallo was coming up behind เอา him. เหอะ And just a เพื่อน little fake shot to get away, and then after that, it's just a simple pass into the bottom left-hand ๆแมนยู corner. บุก Nothing ชิบหายเลยอะ Onana แมน can ยู do. And it's game, set and match. And เอ Arsenal, อ after ซาลิ riding บา out the นี่มันคือ times, ซาลิบาเว้ย hold on for the อ้าวฟาเบเวล่าอ้าวชิบหายแล้วไงไปแล้วหลุดเอ้าแต่ไม่เจสุดหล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 ุดโอ้โหล็อกอย่างสวยยิงเรียบร้อย3-1ไปดิ last week against Fulham. I thought Alex was gonna get there. กาเบรียลเจสุดยัดเข้ขนลุกอู้ยัดเข้รออย่างสวย Right. Once he does that, Onana is just in a place where he just hopes the ball hits him. โอ้โห That corner. It's, เฮีย Emirates. Arsenal โอ้ยังสวย waiting for the final whistle. So it's been a tremendous game. นี่ครับเรียกความมั่นใจแล้วเว้ย Goal กาเบรียลเจสุด side. นี่ครับดูฟาเวล่านี่แหละครับกาเบรียลเจสุด Defense after solid for most of the game. Right at the end. เรียกความมั่นใจได้ด้วยนี่ครับ ต้องชมไปนี่เลยนะลิสเนลสันน่ะ แล้วดูฟาเวล่าโอ้โห ฉลาดมาก And everyone else stopped because that's the final whistle. So โอ้โหแล้วดูดิครับหลอก โอ้โหยัดเข้หลอกอยู่เลยอ่ะ It's a free kick. It was a late foul by Nelson or Wan-Bissaka. that to hear a whistle that was forward out there by Declan back left hand side. โอ้โห The chance here, Manchester United. โอ้โหแล้วดูเลยครับ หลอกแบบ Has emptied out, and that is the final whistle this time. I went prematurely, but the referee has blown full time in this one. Really, really exciting game. นี่ Second half, backed up right to the death by Declan Rice, and then the insult to injury by Jesus. It's Arsenal 3, Manchester United. จบครับเพื่อนๆยังไม่จบยังไม่จบอีกตั้งนึงก็จบแล้วเฮ้ยเหี้ยโอเคครับการนาโชนี่ครับจอร์จินโยสุดยอดจอร์จินโยโอ้โหเนี่ยดูความนี่จะไว้เบิ้ลเรียบร้อย3-1ใจหายใจคว่ำวันนี้โอ้โหเรากลับมาได้ครับนี่ครับดูกับเบอร์เจซุสนี่ต้องประตูนี่ครับฉุดเลยครับเดคไลท์วันนี้แมนออฟเดอะแมตช์แน่นอนเนี่ยเดคไลท์อ่ะโอ้โหครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆเป็นไปได้ก็เป็นไปแล้วเดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศนะครับรู้คนที่เดคไลท์ยิงโอ้โหทีเด็ดจัดบอกเลยโอ้โหน้องผมกลับมาชนะได้นี่ครับลูกที่กาเบรียลเจซุสยิงนะครับเพื่อนๆโอ้โหแบบหลอกดันโล่ซะหลังหักเลยโอ้โหแล้วก็ยิงเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆก็วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ
ก็บอลจบแล้วก็อาร์เซนอลนะครับเอาชนะไปได้นะครับก็แมนยูนำก่อนนะครับได้ประตูจากแรดฟอร์ดแล้วก็เดกานะครับมาตีเสมอในนาทีที่28แล้วก็เนี่ยครับเล่นมาจะจบเกมอยู่แล้วครับมาเดคเคนไลท์นะครับมายิงประตูขึ้นนำ2-1นะครับในนาทีที่90+6แล้วก็อาร์เซนอลมาย้ำชัยครับจากกาเบรียลเจซุสนาทีที่90+11นะครับทำให้อาร์เซนอลชนะไป3-1นะครับพี่เพื่อนก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะก็ก่อนจากการฝากกด subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับพี่แล้วก็ใครจะซัพพอร์ตอะไรต่างๆนะครับทั้ง QR Code แล้วก็เลขบัญชีด้านล่างแล้วก็ติดต่อโฆษณาที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยครับใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ฝันดีครับพี่ทุกคนวันนี้หลับฝันดีแล้วราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย